zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg mov thiab tshua yom. Hnub no ces yog hnub xab rau lub 10 hli xyoo 2021. Hnub no kuv tuaj saum huab saum cua no muaj ib co kwv tij phooj ywg yom, xwb nug kuv tias nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no yuav poj niam ua li kws kwv ntxawg Pheej Moo thiab Nkauj Suav tus tseem tsis yog li kws nyob rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj no lawm. Ces kuv hais nej ua li no, kuv teb rau cov kwv tij phooj ywg nyob saum huab saum cua sau sau ntawv tuaj yom, nug kuv li yom. Nyob rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj no yog tsis yog ua li tiam, tiam sis ua li no, kwv ntxawg Pheej Moo thiab nam ntxawm Pheej Moo ob tug ces thawj txheej na, kwv ntxawg Pheej Moo tuaj coj kwv tij huv tub qos sw thov yawm txiv, es yawm txiv caj tuag los tsis kam, Nkauj Suav los caj tuag tsis kam. Ua li no cov kwv tij phooj ywg, es nyob rau ntawm peb no no ces yog ua li ntawd lawm no ces yog thaum kws coj kwv coj tij tuaj hais, coj kwv coj tij tuaj sib tham, txawm poj nrauj poj ntsuam, ua li kws nej hais kuv, txawm poj nrauj poj ntsuam los lawv muaj niam muaj txiv es yuav mus thov niam thov txiv li kws nej hais, nej hais li yog kawg. Tiam sis kuv hais niam no no cov kwv tij phooj ywg, vim yog thaum ntawd yog lawv txawj ua no ces lawv hais tias muab sib tham thaum ntawd ces yuav muab tus txiv ua nam txiv. Ces thaum ntawd muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsav tub qos sw lawm. Tiam sis thaum ntawd lawv hais ib hmos hais tsis los hauj lwm dab tsi li, txawm cia li ib ob lub hlis ua qab no ces Nkauj Suav tsuas caum tas Pheej Moo los txog lawm. Ua li no ces nyob ntawm peb no ces xyov tsis pom qab yuav hais li cas lawm os. Ua li no ces nyob ntawm peb no ces tas thaum kws lawv los tus kuj no ces yus los tus kuj ces yus tsis paub tuav. Ho thaum kws yus los tus niam lawm no ces tsis pom qab hais li cas ne. Ces yog nyob rau ntawm peb lub teb chaws peb lub huyện Mù Cang Chải no nkaus, ces yog ua li no ces lawv tsis hais dab tsi li na. Tsuas yog ob tug ntawd los txog no ces ua li thaum kuv tuaj hais ne, ob tug los txog no ces ob tug ntawd mus kuj npe tsua nom tsua tswv tas ib txoj sab ib sib yuav lawm es ib yuav ib lawm xwb es kwv tij tsis muaj ib txwm ua nam txiv lawm ne. Ua li no na cov kwv tij phooj ywg na, nyob rau ntawm peb teb chaws no, nyob ntawm peb lub zos no tuaj muaj ob peb tug ua li thaum ua li no lawv tsis kheev sib yuav, thaum kawg nam txiv tsis kheev sib yuav lawm, koj caum kuv kuv caum koj los txog tsev lawm no ces thaum no ces nam txiv tog no los tsis muaj plhus, nam txiv tog tod los tsis muaj plhus li lawm. Ces lawv tsis hais txiv ua nam txiv los txog lawm ces yog poj nrauj poj ntsuam no ces cia li ua neej li lawm xwb. Es tog no hais tias yog xav yog no ces tog no yog ua neej muaj no ces tog tub coj ib tug npua mus noj mus haus ces noj ib pluag tias yog muab txiv ua nam txiv lawm xwb. Ho yog tog tub tias yog ua lub neej tsis xws li los no no ces cia li li xwb na cov kwv tij phooj ywg na. Kuv pom ntau ntau tus li os. Ho yog ob tug tas ob tug sib yuav no los ob tug lus ua neej ces ob tug nyob ob tug, ob tug lus kuj npe tsua nom tsua tswv ces lawv koob yeem yog ob tug yog niam txiv lawm ces lawv ob tug nyob ob tug lawm xwb. Ua li ntawd, ho tog nam tais ntawd los tsis muaj vaj hom hais dab tsi tuaj li ne. Tsis yog tias koj tsis saib peb es koj coj peb tus ntxhais mus ub ua no. Tsis ua li no cov kwv tij phooj ywg ne, ntau ntau tus. Nim no nyob ntawm peb no tuaj muaj ob peb tus li tuaj muaj tub muaj nyuam muaj tub muaj nyab lawm, tiam sis tsis muaj twg txim ua nam txiv li, ob tug ntawd sim yuav ob tug ntawd xwb. Nyob ze ze ntawm peb lub zos no, thaum tus ntawd nyob ntawm peb no tuaj ua ib tug nom tswv nyob peb lub xã no. Ua li no cov kwv tij phooj ywg ne, tsis yog tias ua li nej xav ua li ntawd. Ces yog qhov kws ua li kwv ntxawm Pheej Moo thiab nam ntxawm Pheej Moo ob tug yom, yog nyob nyob es ob tug ua tsis tau neej lawm no ces ntshe yuav tsis pum qab hais li cas ua ne. Ua tsis xob los tas yog tog tom no ntshe yog tas tsis saib tog tom no, tom no saib tsis tshaib tog tom no ua li no cov kwv tij phooj ywg ne. Es nyob ntawm peb no muaj ob peb tug hawm ua li yom, lawv twb tsis pum qab hais ua cas lawm, ob tug ntawd yog sib nyiam no ces ob tug ntawd sib los ua neej li xwb. Es thaum nte no ces peb twb tau sib nyob ua ke sib tham ua ke tab sis tiam sis ob tug ntawd tas yog ob tug ntawd tsis txaus siab es tsis sib yuav es ua tom qab no ob tug sib yuav ob tug cia li sib caum los lawm txog ntawm no ces cia li xwb. Ua li ntawd es raws li kuv xav los mas nej tsis txhob cem cem Pheej Moo hab. Nej tsis txhob tas Pheej Moo saib tsis taus yawm txiv, Pheej Moo lam ua. Raws li kuv xav mas tsis yog tim Pheej Moo huv tub qhov sis no cov kwv tij phooj ywg ne. Mas raws li kuv xav, kuv pom tau pom paub saum huab saum cua no los mas kuv raws kuv xav mas Nkauj Sua thiab Pheej Moo ob tug ib leeg tso tsis tau ib leeg. Tiam sis los nyob ib ob hnub no ces xyov pov khawv no ces txawm cia ua teeb meem li ntawd xwb. Ho tsis yog tias ob tug yuav ib leeg tsis sib nyiam ib leeg ne. Raws li kuv pom no mas ob tug niaj hnub hu xov tooj, naj hnub sib cav sib tham saum xov tooj no yom. Es peb nyob peb tsev peb vaj peb tsev ces peb tsis paub ces peb tsis txhob mus rhuav rhuav ob tug. Peb yuav tham li cas los tham, peb tham qhov zoo qhov haum xwb yom, es peb tsis txhob muab rhuav ub rhuav no, tsis txhob cem ub cem no. Peb nyob peb vaj peb tsev xwb, peb tsis paub qhov kws teeb meem lawv xyov yog ua li cas ua tag. Peb tsuas yuav paub kho rau kuv tuam txhawb saib puas yuav yog li xwb. Ho peb nyob saum huab saum cua no xwb ces peb mus zeem, kuv tsis los ib tug dab qhov tsis peb qhuab tsis los lawv, qhia tsis los lawv ne, cov kwv tij phooj ywg. Es txawm li cas no los peb muab tham saum huab saum cua no tham tso daj tso luag xwb, ho tsis yog tias kuv yuav hais ib zaj saum no mas kuv yuav hais loj nkaus Pheej Moo, ho koj yuav hais ib zaj saum no mas koj hais loj nkaus Nkauj Sua, tsis muaj hnub ne, cov kwv tij phooj ywg ne. Peb hais ua cas no los peb yuav tsum muab hais tso daj tso luag saum huab saum cua no es, yog no los tuam txhawb saib, ho tsis yog no los tuam txhawb tsis caum. Peb tsis txhob muab tus ub tus no cem tias poj nrauj, yawg nrauj los sab phem lauj. Ua li no cov kwv tij phooj ywg, lawv txawm muaj ua li cas no los peb saib saum huab saum cua no, es peb yuav tsum hais tuab qos zoo. Tias yog ua li ko ces tsis yog lawm no ces peb tsuas yog tso daj tso luag xwb, peb koj hais tsis los kuv, kuv hais tsis los koj, peb tsis yog ib tug tub tus plaub tus ntug es peb yuav hu tuaj nyob ib rooj es peb ua no ces hais tau lawm. Tsis yog peb muab hais rau saum huab saum cua no es tuam txhawb paub tias yog qhov no ces yog li ntawd, qhov tom no ces yog li ntawd, tus no ces coj li no, tus tod ces coj li no. Ua li xwb ne. Es raws li kuv paub lawm mas mej ob peb leeg yom, chiv thawj ces hais ob tug ua saum kaum los ces sib cab sib ceg saum huab saum cua no. Kwv tij phooj ywg los ntshe yuav poob sab, yuav poob siab, ib leeg yuav tu siab rau ib leeg, ib leeg yuav tu siab rau ib leeg. Raws li kuv xav los peb tsis txhob ua li ntawd, peb Hmoob tsawg tsawg, peb txawm ua li cas los peb yuav tsum ib leeg khom ib leeg, ib leeg vam ib leeg. Ntshe kể cả yog peb nyob rau lub teb chaws twg los peb yog Hmoob ib yam yom, peb yuav tsum ib leeg sib pab ib leeg, ib leeg sib txhawb ib leeg. Peb tsis txhob los tsim teeb meem li ntawd, niaj hnub koj hais koj zoo kuv hais kuv zoo, koj hais tus no phem kuv hais tus no phem. Peb tsis txhob los cem ib tug twg, lawv txawm li cas los lawv ua lawv lub hauv lub vaj lub tsev xwb yom. Peb txawm ntse li cas los peb mus hais tsis tau lawv. Peb yuav hais tsis tau lawv, peb tsuas yog tham saum huab saum cua no tso daj tso luag rau tuam txhawb tau saib xwb, hais tsis tau lawv ne cov kwv tij phooj ywg. Ces hnub no kuv tuaj saum no ces kuv tuaj tso daj tso luag xwb, tham ua si xwb ne cov kwv tij phooj ywg ne, tsis yog kuv twb yuav tuaj qhuab qha tus twg. Es tuam txhawm tias yog yog no ces tuam txhawm muab caj lus ua kev saib kev xyuas saib yog yog li ces peb yuav li ntawd. Ho yog tsis yog no las thov txim ntau ntau rau nej, nej tsis txhob cem kuv. Nej txawm yuav cem los xij xwb, peb yog muab tso saum huab saum cua no ces muaj peb Hmoob yom. Muaj tej tus ces yuav nyiam yus, muaj tej tus ces ntxub yus, tej tus ces ua cas ces tus yuav cem li cas los xij. Kuv ces tus yuav cem li cas ces xij, kuv tsis ua li lawv ne. Ho tsis yog lawv tias koj muab kuv cem mob mob no ces kuv muab koj tus YouTube tua tuaj kiag, tsis muaj li ntawd ne cov kwv tij phooj ywg ne. Peb yog Hmoob ib yam, txawm li cas los peb sib txhawb sib pab. Ho tsis txhob los tias tsuas yog koj muaj ces koj saib tsis taus kuv, yog kuv muaj ces kuv saib tsis taus koj, kuv hais lus ces kuv hais sab sab, cuag li nkaus koj tsis muaj nuj nqis yom. Peb ua neeg nyob ces txawm muaj txawm pluag los peb yuav tsum saib ib yam yam, peb vaj huam sib luag ib yam yom, sib luag yom. Thiab koj txawm ua nom ua tswv koj ua pej xeem los yog pej xeem thiab nom tswv ces lub vaj huam ib yam yam xwb ne cov kwv tij phooj ywg ne. Ho tsis yog tias koj ua nom ua tswv lawm ces koj yuav muaj nuj nqis dua, ho koj ua pej xeem ces tsis muaj nuj nqis li ntawd. Ho tsis yog koj nplua nuj ces koj li muaj nuj nqis, koj pluag ces koj tsis muaj nuj nqis, tsis yog li ne cov kwv tij phooj ywg na. Peb ua neeg nyob saum lub ntiaj teb no li ces peb txawm li cas los peb yog tib neeg ib yam yom, peb vaj huam sab ib yam. Tsis txhob los tias yog koj ntse ces koj tsis saib tus ruam, uas koj txawj ua noj no ces koj tsis saib tus pluag yom. Peb neeg nyob los mas nyob rau ntawm peb no ces raws li kuv xav no mas peb tsis txhob li ntawd, yog peb yog Hmoob ib yam. Nej tsis xav tias yog peb nyob peb teb chaws Nyab Laj no yom, hais tias cov kws muaj ces tsis saib cov pluag, cov kws ntse ces tsis saib cov ruam yom, tiam sis txawm li cas los peb ib leeg yuav tsum noog ib leeg hais, thiab peb ib leeg yuav tsum txawj sib txhawb sib nqa sib pab. Peb txawm ua nom ua tswv los peb ua pej xeem los peb muaj vaj huam ib yam. Piv txwv li kws muaj ib txhia cav cav tso huab saum cua no yog cov kws teem txhab tshuaj kab mob COVID-19, ces muaj ib txhia hais rau kuv tias me ua nom ua tswv es me los cov zoo lawm, ua peb ces los cov nam tsis zoo xwb. Tsis yog li no cov kwv tij phooj ywg na. Txawm nom tswv los muaj vaj huam ib yam, ho pej xeem los muaj vaj huam ib yam, es tsis txhob rau muab ntaus nqi li ntawd. Muaj tej txhia no mas hais tias yog peb cov kws peb txhab tshuaj cov nom tswv lawm ces los cov zoo lawm, ho rau pej xeem ces tsis los no, tsis muaj li ntawd. Es nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces vaj huam yuav tsum sib luag ib yam yam, es nej tsis txhob muab ntaus nqi qis qis tias yog cov muaj ces tsis saib cov pluag, cov ntse ces tsis saib cov ruam. Tsis muaj ua li ntawd no cov kwv tij phooj ywg na. Ho mej txawm nyob rau teb chaws lus los peb cov nyob ntawm no peb yuav saib ib yam li nkaus peb pej xeem nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Tsis muaj li es kuv vam thiab cia siab tias tuam txhawm yuav tsum noj qab nyob zoo. Kuv hais li yog muaj qhov twg tsis yog li no los tuam txhawm yuav tsum zam lub txim ntau ntau rau kuv na, es foom kom tuam txhawm noj qab nyob zoo, peb tsuas sib ntsib dua no cov kwv tij phooj ywg na.